Hello everyone. How are you doing? It's my pleasure to be with you. Today we have a very wonderful lesson. It's about yeah, something that you might have already seen or heard in English. Reka twige iki kigwa cyiza cyane gifite title ivuga ngo what do we say? Tuvuga gute? What do we say when you do not know the answer to a question? Uvuga gute iyo utazi inyishu ku kibazo kanaka? Uvuga gute? Mu cyongereza abantu benshi bavuga ngo I don't know. Ikintu utakizi mu kirundi uvuga uti ntacyo nzi canke sinzi. No mu cyongereza tuvuga tuti I don't know. Ariko I don't know si icyongereza kigezweho muri ibi. Mu cyongereza ciza ucuvuga uti I have no idea. I have no idea canke I have no idea. Ni ukuvuga nta cyiyumviro mfise kuri icyo kintu. Hanyuma what do you say when you don't have money? Igihe udafise amahera mu mufuko, mu cyongereza uvuga gute? Abantu benshi mumenyereye kuvuga ngo I don't have money canke I am poor. I am poor nico kenshi abantu benshi bakoresha, ariko ni byiza gukoresha iki cyo hagati. I am broke. I am broke bisigura ngo nta mahera mfise, ariko ntibisigura ngo I am poor. Oya, I am broke bisigura ngo uyu mwanya nta mahera afise, bisigura ko mu kindi gihe ushobora kuba ndayafise. So when you don't have money you say I am broke. Hanyuma tuje kuri gatatu, what do you say when you have a lot to do? Igihe ufise ibintu byinshi byo gukora uvuga gute? Ucuvuga gute? Mu kirundi uvuga ngo ndafatiriwe. Mu cyongereza tuvuga tuti I am busy. I am busy canke I don't have time. Ariko kandi mu ijambo rimwe ushobora kuvuga uti I am swamped. I am swamped. I am swamped nacyo nyine gisigura ngo I am busy. I have a lot of things to do. So uvuga uti I am swamped. Kuri kane, what do you say when it's cold outside? What do you say when it's cold outside? Igihe hanze hakanye, mu cyongereza uvuga gute? Abantu benshi bavuga ngo it's cold outside, it's cold. Ariko mu cyongereza cyiza tuvuga tuti it's freezing. It is freezing bisigura ngo harakanye cyane. Murumva haba hagiye kuba urubura hanze, haba hagiye gukonja mugani w'abanyarwanda, haba hakanye gose. It's freezing canke it's bone chilling. It's bone chilling. Tugiye kubisigura neza uvuze ngo it's bone chilling bisigura ngo harakanye mu buryo bw'uko n'igufa rishikirwa. Harakanye mu buryo bw'uko n'igufa rishikirwa. It's bone chilling. Birumvikana cyane. Ubu ni bwo buryo bwo kuvuga mu cyongereza mu buryo bwiza cyane kandi mu cyongereza cyumvikana. Thank you so much.